mentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun bryd. Dyma Sam o Dagw Fo, bore da, hwyl fod a bo. Gywir yn Django, Sam tal, canu blo. Sam tal, Sam o bont y bandi. Arw yn mentre bach ni. Mae hi'n ddwrnod tawel eto ym Mhontypandi. Aros di Norman Price bandoliau i di. Mae'r lwsin a'i gallu mwfad am sticks. Di'r nôl y funud on, Norman. Bore da! Trefwr o siwr i chi cariad. Os ydw ti dylus rengos? Bach welyd? Na, wel, chi'n gwybod, trial helpu oedd e o'r ei teg. Roedd losin ar y silff iddo fe. Mae fe'n gwrtaw, ti wir. Di siwr o fod. Rwbath i'w glito bore yma dylus. O, ti mwyn tynnu ar gyfer yr orsaf dan ynddo fe. Ia, siwr. Wni be di'r hynna. Bydwch na fi cefen nawr. Bore da, Trefwr. Wyt ti angen el claw? Wel, swn i'n falch sa ti'n agor y drysa cefn i mi. Trefwr, chi mor grif. Ia, diolch Sam. I ni ma nhw, deu gwir. I ni? Wel, i'r gwasanaeth tad yn de. Y pant, ydi os di. Falch mo dim yn gweithio heddiw. Ie. Rwy'n ni wedi anghofio am y peintw. Bob y dydd, o wyn y crafu tato, wyn y gwneud ysgolodion, a Cymru ma nhw'n hoff ysgolodion. Beth y ti'n y feddwl, Rosa? Pws? O ble wedi? Helo na, Bella. Buongiorno. Brech dynas, gwelwch chi'n dda. Wrth y gwrs dyma nhw. Diolch, Bella. O, Sam, Ie? os y gweli di Rosa, hala hi gartre, per favore. Iawn. Gwasanaeth cludiant yn hwyr, penwythnos, siwr o fod. Nawr te, ble mae Cridlington? Swyddog tan Cridlington? Yes, sir. Ar ddyletswy, sir. Chi wedi rhoi'ch troed yn ddi to, Cridlington. Ie, do, sir. Trian fach. Boed o becso, Rosa. Feddyliwn ni am rhywbeth. Dyma Mr Evans. Neu ffilm fi. O, Mr Evans, mae Rosa a Gath Bella lan yn y goeden. O, mae ffili dod lawr. O's ysgol dy chi? Dywks, nag os wir fachgan. Ros di, ddringa i fyny, siwgr lwmps. Ddai ddim yn hir rwan. Mae'r gem yn dechrau'n gynnar heddiw chi. Peint o'r drws, dyma si raid. Peint o'r drws, da chama naid. Drws mor fawr a brws mor fach. Diar, dyma si... Sut mae'n mynd, Cridlington? Lle da, sir? Wel, ar y drws, Cridlington. Bore da, Sam. Gwaith peint i'w wneud heddi. Digon o waith i chi'ch dau, Ond dim digon o baint, sir. Peidiwch poeni, Cridlington. Mae rhagor ar y ffordd. Os, mae na i ofon, Elvis. O'r argol fawr. Beth yma gangen na? Mae'n gryfach. Chen siwr o lwyddo, Mr Evans? Do'n i'm am yn wir. Godrapi ar Gath na. Mae'r ddiar yn bell i ffwrdd ydi. Diar mi. Nefi bliw. Mae'r bentro ar lai. Dim di swrthio. So well ni ffonno Uncle Sam. Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tan nawr te? Caffi Bella? Tan yn Haffi Bella. Dewch bryswch ddynion.
Pawb yma, sir. Iawn, bent yn ni. Rarswyd fawr. Mamma mia! Sa'n yn gwybod sut ath yr olew ar y dan? Sos pan sglodion ar dan. Ie, wir, sir. Yna'r union beth yw ddiffod e. Clwtyn glib. Oe? Sam! Clyfarissimo, Sam! Dim problem, Bela fach. Ie, gwaith reit dda, swyddog Sam. Iawn, ddynion, cadw'r offer. Teimlo'n well nawr, Signor Alessania. Na fi? Bidwch chi becso nawr, disgyn fach o di crin a bech eisiau. Mae'r Eidalwyr, mae mor dramatig ond nhw. Sy'n well i ddim wneud spaghetti. Mae fe mwy diogel. WP drosodd. Wilco, Jupiter, naw, drosodd. Roger WP. Neges Fris, sir, neges Fris. Cath o'r enw Rosa a dyn o'r enw Trevor. Lan coedyn yn sgwar y pandi. Ma' nhw'n ffili dod lawr. O Trevor! O Rosa! Piccola cara Rosa! O! Pidwch becso, Mr Evans. Mae'n go Sam ar ei ffordd. O'r gorau, ddynion. Barod i lithro. Lithro. Ar un ochr, blant. Iawn yn go Sam. Ysgol ar y goeden. Paid y becso, Trev. Gawn ni di lawr nawr. O, gorau o gynta. O, fedra i ddim. Dewch ymlaen, swyddog Evans. Mae'r gêm yn dechrau cyn bwyr. O, os di be, Elvis, dod ti ddim yn wirion i gyd nagod. Ddyle dyn tan cynnyrthwiol i bod yn well, Evans. Na ti lawr ta beth, Trev? Ar beth am Rosa? O, ble ma Rosa? O, go drapia'r gath na. O, wel. Ei blantos, dwi wedi cael syniad. Be am ddod i'r gêm efo fi? Gewn ni? Gwych. O, diolch. Sy'n well ni siapo i de? Wel, Ian tad, mewn i'n sydd bin. Right, ddynion, cadw'r offer. Oh, no! Wel, fe dim ragor o beint o eddi, Elvis. O na! Na ni nôl. Sam! O ble mae mi a Rosa? Wel, allan gweithio chi, Bela fach. Chi ddim wedi chael hi? Rosa, cara Rosa! Oh, grazie, Sam! Pawb yn